Góðan daginn. Ég ætla að fjalla afeinsömun og aðsemd í þessum fyrirlestri og mismunin á milli þessara tveggja hugtaka. Afeinsömun, de-individuation og aðsemd, conformity, eru tvö félagsleg hugtök sem lýsa ólíkri félagslegri hegðun og hvernig einstaklingar tengjast hópum eða félagslegum normum. Þrátt fyrir að bæði snúast félagslega hegðun og hópfylgni hafa þau mismunandi áhrif á einstaklingana og hvernig þau hegða sér. Afeinsömunin, de-individuation, er þegar einstaklingurinn fer inn í stóran hóp eða upplifir mikil ópersónulegheit, til dæmis vegna skuggalegs eða nafnlaus félagslegs umhverfis. Hann getur misst tilfinningun sjálfsmyndina og ábyrðina sem hann ber. Þetta getur hvatt hann til að framkvæma hegðun sem hann myndi ekki venjulega sýna á eigin spýtur eins og óviðeigandi eða jafnvel ofbeldisfulla. Þetta er sem sagt þegar einstaklingurinn upplifir minni sjálfsvitund og ábyrgð í hópum sem getur leitt til óhefbundunar eða ósiðferðilegra hegðunar. Ástæðurnar fyrir afeinsumun eru oft í fyrsta lagi minni ábyrgð. Þegar þú ert hluti af stórum hópi, til dæmis að mótmálum eða við stórt íþróttamót, getur þú fundið fyrir minni ábyrgð og þér finnst þú ekki vera ábyrgur fyrir eigin hegðun. Þetta geta verið ópersónlegar aðstæður. Þegar þú ert óþekktur eða nafnlaus, til dæmis á netinu eða á mjög stóru samkomum, getur það leitt til þess að þú missir sjálfsvitund og hegðar þér öðruvísi en venjulega. Dæmi slíkt eru fólk sem tekur þátt í óeirðum eða ofbeldisfullum mótmælum vegna þess að það er í hópi og upplifir ekki þá ábyrgð sem það myndi venjulega hafa. Og á samfélagsmiðlum þegar fólk skrifar óviðeigandi eða illmæli vegna þess að það er nafnlaust eða finnur ekki til ábyrgðar. Aðsemdin eða conformity getur verið vegna félagslegs þrýstings eða vegna þess að einstaklingurinn vill vera samþykktur eða passa inn í hópinn. Þetta er félagslegu fyrirlan sem einstaklingurinn fer eftir eða samþykir hegðun eða viðmið sem er í gildi í ákveðnum hópi eða samfélagi. Í stuttumáli þegar einstaklingur breytir hegðun sinni, skoðunum eða viðþorðum til þess að samramast hópnum eða samfélagslegum væntingum. Ástæður fyrir þessari aðsend getur verið í fyrsta lagi félagslegu þrýstingur, fólk breytir hegðun sinni vegna þess að það vill fá samþykki eða passa inn í hópinn og síðan er það þörfi fyrir viðurkenningu og samþykki. Þetta er tilhneiging til að fylgja hegðun og viðhorfum sem þú heldur að verði viðurkennt eða samþykkt af öðrum. Dæmi, einstaklingur sem breytir klæðaburð eða fer að klippa sig á ákveðin hátt til að passa inn í ákveðin vinahóp eða tískustrauma. Hópur sem samþykkir ákveðin viðþorf eða skoðanir vegna félagslegs þrýstings jafnir þótt einstaklingarnir sé ekki endilega sammála. Megin munurinn á milli þessara tveggja hugtaka eru að afeinsumunin áhrifin á sjálfsmynd einstaklingsins er að þarna missir einstaklingunni sjálfsmyndina og ábyrðina vegna þess að hann er í hópi og upplifir ekki eins mikla ábyrð. Þetta getur leitt til óhefbundnar hegðunar sem einstaklingur myndi ekki venjulega framkvæma eigin spýtur. Aðsendin hins vegar að þá breytir hann hegðuninni í samræmi við hegðun eða viðþorf annarra með því að breyta sínum eigin skoðunum eða hegðunum til að samræmast hópnum eða samfélagslegum normum. Og hvers vegna? Fyrst af einsömunin að þetta ferli er oft tengt við stóra hópa að þetta er ópersónlegt umhverfi, til dæmis netið. Eða fólki með einhvers konar grímu sem felur í sér að einstaklingurinn verður óþekktur, hann þekkist ekki og getur þar á leiðandi leift sér ákveðna hegðun sem hann myndi ekki annars gera. Í aðsendinni hins vegar, þá gerist þetta ferli venjulega vegna félagslegs þrýstings til að vera samþykktur eða til að forðast útilokun úr hópnum. Hegðunin sem þetta ber er í afeinsumunin getur leitt til hegðuna sem er meira ögrandi, óviðeigandi eða jafnvel ofbeldisfull. Allt í skjóli þess að fólk þekkist ekki eða er hluti af einu stórum hópi. Aðsendin hins vegar að þá er hegðunin yfirleitt viðeigandi og hún er samþykkt í samfélaginu en hún er gerð vegna ótta við að vera útilokaður eða vegna vilja til að vera samþykktur af einhverjum ákveðnum hópi. Samantektin í stuttu máli að þá fer afeinsömun út á að missa sjálfsmynd og ábyrgð í hópi sem getur leitt til óhefbundinnar hegðunar á meðan aðsendin snýst að breyta sjálfu sér til að passa inn í hópin eða inn í samfélagslega staðla. Í stuttu máli sagt er aðalmismunin sá að afeinsömun gengur út á að missa sjálfsmynd og ábyrgð í hópi sem getur leitt til óhefbundinnar hegðunar á meðan aðsendin snýst að breyta sér til að passa inn í hópin eða viðurkennda samfélagslega staðla. Þetta er svona megin munurinn á þessu tvennu.